Саски ки хесалбам мутнан ген мэнага бэттер. Билеген Джон кыхынгы кахас эте аха атчыр бүтеркеме. Кихи копдогурар саски күннерігер Джонго эңемтелэх бэяхын бир сирттен булынар кыгы уэскетен. Таттага ты каха эстеватын салатын тарийтнен ас юэлэ тыгда тарелинне. Бу бэлер үгэскі кубулы бүтерэхінгі уончын хилектен каха эстевалах сүйхілэх астағы Джон кытынылар. Гымытнан, тоң үйтүттен, барыньеттан сағалан, бир үксін эта сараха, ис, қан, бір, убаха, ынах, бе эте, соба тыланна. Джулей нехилегіттен алаз бағынай қахайстывалақ савиннар әттерін қамағатық батардылар. Тоң үйтті сүйхілэх біт, онтан отуттан таққара, таққата ғанар сүйхілэх, оны хүйсіттен ари таққалғылақ біт. Үрек хил болбатақ нар барда Аллах ото қазысты бата шуй болу, онда мен сүйелерім бұтын толаңғы күсті құтанна ақпыт, онан біле деревіне кейт бәттер, деревіне бөғын хаған еген дебетті бәттер дебі күрдік. Онан дағаны болу мен неге ә, дөң бұдды хағынан алып.